Ha'u hakarak atu hatán katak ida-ne'e ha'u-nia kompromisu duni, maibé ha'u-nia kompromisu ida-ne'e ba manán nian. Bainhira mak hasoru prezidente eleitu doutór José Ramos Horta, antes nia hetan tomada de posse, karik atu fó relatóriu ba nia. Bom, ida-ne'e iha ha'u-nia fatin, prontu, iha ha'u-nia servisu fatin, ami prepara daudaun ona relatóriu para atu entrega bainhira nia hato'o karta ba, naturalmente ke Prezidénsia da Repúblika sei hasoru malu ho nia ekipa para depois atu bele ko'alia. Ida tan lalais de'it ba Primeiru-Ministru, dala ida de'it. Iha kampaña foin lalais katak Primeiru-Ministru sira ho aliadu sira hatete katak agora daudaun sai diskusaun públiku kona-ba 200 dolar nian. Mais ou menus ne'e sai plataforma ne'e atu kontinua fó subsídiu iha dezembru, tanba ida-ne'e sai diskusaun públiku. Ha'u hakarak atu hatán katak ida-ne'e ha'u-nia kompromisu duni, maibé ha'u-nia kompromisu ida-ne'e ba manán nian. Sin, ba señór Primeiru-Ministru. Ha'u ne'e tempu seluk ha'u bele fó oportunidade ita-boot sira halo pergunta. Agora ne'e. Obrigadu.